بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Стаг, велла волу стагана тӀера Къуръан дешар. Ахь цунна тӀера Къуръан дешча, цунах хуьлуш йолу ял цуьнга дӀакхачаре сатуьйсуча, я цунна и цунах ял хилийтархьама, ахь Къуръан дешна цунна и ял дӀакхачийтархьама иза дешар. Цу хьокъехь Ӏелимчу нехан цу хьокъехь ихтилаф хилла церан, къовсам хилла церан. ТӀаккха цхьаболчара хьахдо имам Ахьмадигара цо иза магош хиллера аьлла. Имам ШафиӀис иза магош ца хиллера аьлла. ТӀаккха, валлаху аӀлам, суна кхул хьалха а цунах дега хьаьжча хенахь, ша и Къуръан деша де, ахь Къуръан велла волу стагана тӀера ахь Къуръан дешара, цунах цунна ял хуьлу аьлла, иза дӀакхочуш ца хилара, иза нийсох дерг ду аьлла, ду вайн билгалдаьлларг, валлаху аӀлам. ХӀунда аьлча Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, велла волу стагана, цунна ахьа и веллачул тӀаьхьа йина йолу Ӏамалах цунна ял дӀакхачар, ца кхачара, муьлххачу меттехь кхочуш ду, муьлххаг кхочуш дац, шадерг билгал дина хилча, хӀара билгал дина дац боху цунна. ХӀара Ӏелимаш наха билгал дина дац боху иза, шайх Ибн База хьахдо иза, кхиболу Ӏелимаш наха хьахдо иза. ТӀаккха цара иза хьанна тӀе хьуш ду, вайн ма хаъара, вайн массарна доьшуш долу хьадисан тӀе хьо иза: «من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد», аьлла. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏамал е аьлла доцуча, цхьамма и Ӏамал яхьа, ша омар дина доцуча, и Ӏамал е аьлла, и Ӏамал яхьа, и Ӏамал юхатоьхна хир ю аьлла. ТӀаккха иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадис ду: «إذا مات ابن آدم انقطع عنه عمله كله إلا ثلاثة», аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Стаг велча, цунна ша йолу Ӏамалш дӀахеца ю, кхо хӀума доцург аьлла. Иза хӀун дара? صدقة جارية ду, цо ша валли делла хилла сагӀина, лелаш долу дитина сагӀа ду иза, масалан, тӀай диллар хуьлийла иза, я цхьа хьуьжар йина хуьлийла иза, я маьждиг дина хуьлийла цо, я некъ буьллина хуьлийла цо. Бусулба наха и веллачул тӀаьхьа пайда оьцуш долу хӀума ду-кх иза, цо и сагӀина дитинехь. Я أو علم ينتفع به, я наха пайда оьцуш долу Ӏилма дитина-кх цо шена тӀехь. Я кхоалгӀа дерг хӀун ду иза, ولد صالح, дика хилла волу доьзалхо ву иза, يدعو له, цунна доӀа деш волу. И кхо хӀума доцург шадерг цуьнгара дӀахаьдда хир ду боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху хьадисангахь. Юха иштта Дала Къуръан чохь боху: «والذين جاءوا من بعدهم», иштта цул тӀаьхьа баьхкина берш буьйцучу хенахь, يقولون, хӀун дора, бусулба наха дан дезаш дерг дуьйцу хӀокху аяташкахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьол хьалхарниг дӀаваьллехь, хьуна хьалхара цхьаъ велла дӀаваьллехь, иза хӀокху дуьнен чохь воцуш вацахь, буха дисинчара вай хӀун деш ду? «والذين جاءوا من بعدهم», боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ай, пайхамар сахьабашна тӀаьхьа богӀур берш буьйцучу хенахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла боху. ХӀокху аяташкахь, Суратул Хьашр чохь, дуьххьара АллахӀ Ӏазза ва Джалла хастийна-кх Делан Элчан сахьабаша, мухӀажирш хастийна цо, уьш шайн дин лардеш, АллахӀан дин хьалайо къахьоьгуш хилар, юха цул тӀаьхьа хӀижрат дина хилла болу аьлла. Юха цул тӀаьхьа ансараш хастийна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, и мухӀажирш тӀе а лаьцна, и мухӀажирш тӀе а лаьцна, шайн хьашто йолушехь, царна оьшуш дерг шен, шайн хьашто Ӏадайтина, царна хьалха даккхар бахьана долуш. Цундела АллахӀ Ӏазза ва Джалла уьш Къуръан чохь Делан Элчан сахьабаш хастийна бу уьш. Оцу кепара царна юкъахь и чӀагӀо, и барт, и вежаралла хилла дела. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла цул тӀаьхьа, царна тӀаьхьа богӀур берш буьйцучу хенахь боху: «والذين جاءوا من بعدهم», цул тӀаьхьа богӀур берш, цара хӀун эр ду боху? «يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان». Цара олу: «ХӀай тхан Дела, гечдехьа, ربنا اغفر لنا, тхуна гечдехьа, иштта тхан вежаршна гечдехьа, الذين سبقونا بالإيمان». Тхол хьалха ийманца хьалха бевлла хилла болу. Ийман дилларца тхол хьалха бевлла хилла болу. ТӀаккха: «ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا». Иштта ийман диллина болчу нахана тхан дегнаш чу хьагӀ ма ехьа, я АллахӀ. «ربنا إنك رءوف رحيم». ХӀай тхан Дела, баккъалла хьо къинхетаме верг, гечдеш верг ву хьо аьлла. ТӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла хӀокху аяташкахь билгал дина вайна, велла волу стагана агӀор вай дан дезаш дерг хӀун ду? Иза уггар чӀогӀа дерг, Ӏеламчу наха даимна дуьйцуш ду иза, хьахош ду иза, доӀа ду иза. Велла волу стагана уггар пайда хуьлуш долу хӀума, иза цунна доӀа дар ду. Иза шарӀангахь сецна хӀума а ду иза. ТӀаккха иштта кхидолу хӀуманаш дуй цу хьокъехь аьлча, кхидерг а ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къаьстина кхечу хьадисашкахь хьахийна. Масалан, цхьа зуда тӀе а еана, я кхечу хьадисангахь цхьа стаг тӀе а веана, Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттича, шен ненах сагӀа лой ша аьлча, доцца хьахийча, шен ненан тӀера сагӀа лой ша аьлча, ло аьлла-кх Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀера сагӀа ло ахь аьлла. Иза гойтуш дерг хӀун ду цо? Велла волу стагана тӀера сагӀа далара, и сагӀа цунна дӀакхочуш хилар. Делахь а, кхузахь дац, цхьа хенаш хӀиттош сагӀанаш далар. Масалан, стаг веллачу хенахь дуккха нахана юкъахь даьржина хӀума ду-кх иза. Кхо де буьйса даьлча сагӀа далар хуьлу, тӀаккха 42 де даьлча, я 42 де даьлча сагӀа луш хуьлу, я шо даьлча сагӀа луш хуьлу. Хенаш хӀиттаяр сагӀа далара, иза Ӏеламчу наха, хӀоцунах цхьаммо магийна дац иза суна хууш дуьйхьна. Иза, масалан, тахана вай я имам ШафиӀи мазхӀабахь ду бохуша, дуьйцуш хуьлу вай, делахь а тахана имам ШафиӀи мазхӀаб Ӏамош болу мутаӀеламаш доьшуш долу жайна ду, массара доьшуш долу жайна ду иза, Фикъхул Манхаджи олучу. Олуш долу. Цу тӀехь билггала шадерг а вахьдиллина ду иза. И мегаш ца хилар. Масалан, яздина волчо, ша иза ашӀарит валахь, вай заман чуьра хенаш хӀиттош сагӀанаш дала мегаш ца хилар. Тамам. Иштта АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайна билгал дина, вай стаг дӀаваьлла волу стагана муьлхачу агӀор пайда бан беза вай, муьлхачу агӀор цунна пайда бан йиш ю вай. ТӀаккха вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал дина ду и шадерг. Амма Ӏеламчу наха боху, Къуръан деша, Къуръан, ахь деш долу Къуръанах цунна ял хилийтархьама, иза деана дац бах цхьаннигара. Ай, Къуръан суннат чу иза деана дац, цундела иза мегар дац олу Ӏеламчу наха. Валлаху аӀлам. ТӀаккха ша, масалан, юха ахьа Къуръан деш, айхьа Къуръан деша, цунна и ял дӀакхочур ю-кх аьлла а доцуш, делахь цул тӀаьхьа доӀа дар хьахийча вай, иза цхьа шеко яц, иза дезох ду. ХӀунда аьлча ахьа хӀокху меттехьа АллахӀан герга воьдуш дика Ӏамал йина, АллахӀан герга воьдуш дика Ӏамал йина, цул тӀаьхьа хьо АллахӀан герга ваханчул тӀаьхьа ахьа доӀа дича, иза хьан доӀа Дала къобалдарна, иза кхин гуттар герга долу дела, иштта агӀора иза мегар ду. Валлаху аӀлам.